Srangsalo Bolongo Waa Tanna Thangwi Gongbai Warjakha Khoroksa Bohrok Patimwng Santirbazar Bwkhaste Devipur Twithang Amchaini Koktwma Aboni Yakulo bono Twlangjakha Santirbazar Bwkhaste Sakham Nogo Ashalni Patimwng Koktwma Bishinti Shemanka Santirbazar Bwkhaste Devipur Twithang Amchaini Khoroksa Chakra Waa Tanna ni bagai Bolongo thangmani hnai Abhaikeno Waa Tanna mani Yakulo Srapsa lelai tongmani Koktwma Ajorawana Asumsa Gongbai Warfaika hnai Bini chiring mokoro Khorang kharama bai Amchaini lukurok srkangai phaimani Koktwma Aboni Yakulo agong khari thanga Patimwng thaini Abhai jorawana Amchaini lukurok Chakrano Santirbazar hangkor Sakham Nogo tui phaimani Koktwma Ashalo Gongbai Warjagwi Chakrani yakongo Dukhomankha Waa Tanna Waa Tanna ni kam aro tanya kosni acu ye diri ni tani abo kaya jang ni ala sakkan kaya ang tomodu cok kala ba Chakra bungsu Twithang kala mang khat ye wa ji dong wa na ha wa no ma dong lai abo dong lai bong no kaya aku kaya yati yo bong ang tu ha kaya yati yo bong chu ye wa ye Nini loge Bohrok tongde nong blong thamo Nini para kha Twithang para Ashalo Devipur Twithang amsayo gong warjakmani Patimwng tei nukjakha ufla kafla Patimwng Yakulo Santirbazar Bwkhaste Sakham Nogo saknai rijagwi tongmani Koktwma Santirbazar ni Bikromni Koktwma Chini Khorang